Yn mis Mehefin, ni'n mynd i Czechia yn y dinasoedd Breclaf a Cwnowice i chwarae yn y Ewros 2016 pil softball. Dwi'n really hapus oherwydd fi dim ond wedi bod yn chwarae am blwyddyn a fi'n barod i cael ar y tîm. Mae softball fel rounders neu pil fas, ond mae'r pil bach yn fwy a gan bod e'n fwy dydy e ddim yn mynd mor bell, so mae'r cae bach yn llai. Fi'n really balch bod fi wedi cael ei dewis oherwydd mae jyst yn rhywbeth fi yn really hoffi wneud a mae jyst yn really hwyl. Fi'n balch bod fi yn yr unig Cymro o 2016 sydd ar y garfan. Fi'n meddwl bod e'n eitha anodd codi ymwybyddiaeth oherwydd mae ddim yn rhywbeth mae lot o pobl wedi clywed am. Oherwydd mae'n mwy o chwaraeon Americanaidd. Fi'n meddwl falle jyst wneud pethau mwy ar-lein oherwydd mae yna lot o bobl yn edrych ar-lein a fi'n meddwl bydd hynna'n helpu codi ymwybyddiaeth. Fi'n meddwl bod e'n bwysig bod chwaraeon sydd bach yn llai yn cael mwy o poblogrwydd oherwydd fi'n meddwl bod e'n bwysig i cael mwy o tîmau a mwy o cystadleuaeth yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig.